So hi guys, good morning, welcome back to my new video. No, title light hammer Louis no continue video tamo. Ge ang tabung don mrao thangoi nei ani khunai rok rajai phaika. Ge naitong ni bo khai khunai raja mani pore ang video khlaitongo. Ge khunai raja mani skam bhai tai khunai raja mani pore bhai ta no naitong ni video no tai enjoy khaitong di thamani video rok no phoi thanai. So guys tabukang okhorka po phaijaknai di no nasanani e thang mani ro phongoi tong ni ro naitong di. So guys sung tabukhe yang phainai kisa bathaka yo tai masa thanai ke bronai singmani yang rutnai di bisonai thok tok tini satung rok buroi baise pilar la tong thok tok rasta rok thik khlai ka motamuti government. Hello viewers rok sula baburui men khesula rok ni bagui jara e video nai tongnai rok judi bike rok painani mo choi tong he second hand NS 200 BS4 model good condition tai finance book complete rang rok tai rang krui 1,25,000 kem nai manai nanam sukhe contact khai di ani am tui nong nanani ne go khai tongke kai tamo ba contact khai di juto nana hambai. So guys tab khelama ordex hoikya tai kisani porikhe direct soisenai don mura bazar genrok taising ang sponsor khaimai nukhna first time bike ni sponsor genrok nangai tongkhe contact khai di nok nai manai NS 200 no. So guys tab ke finally bo asukha bike malik bo no first day ni amure rukha angke second time rajak sinai. So guys tag nong no ang kaisa view phungai nai thok tok tabukhe ang rajaknai nok naitong di bisingo thanai tabukhe. So guys nai de anik khunai busuk lokha tabuk ang asugoi rajai tongo erote bo rajangai rok asuk paijak nong noi mankhana. Ani cutting ironok ses complete ongkha. So guys boni cutting onokha norok dagrik jak khosile nong तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं समझ रहे हो tai masani cutting nai di bhaita. So guys ang tabu raja pai asuk jak photo budi mani siba video khaitong nai tabu kesung finally no phio kai kha yang tamone ke khunai raja khain ke tabu buskango gorom kal phai unte bar tak thanda ke tong sangai khunai rawi ke next video malani bye.